This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Mwadzuka bwanji wolemekezeka wathu bwana Profesa Matemba pamodzi ndi family yanu? Mwadzuka bwanji? Ngati mwadzuka bwino, zikomo kwambiri. Achiwiri anu a Dr Abdul kudzanso komiti yanu yonse yadzuka bwanji kapena kuti ali bwanji? Ngati ali bwino wonse, zikomo kwambiri. Mulungu azitamandidwa mwa kwa nthawi zonse. Olemekezeka bwana athu, ine ndikufuna ndingolankhulapo pa nkhani imene ndinayimva pa masamba ujeni pa group pompa kuchokera kwa olemekezeka Kalonga Boys, malankhulidwe a nzeru amene ifeyo inuyo a Profesa Matemba munatipezera kudzera kwa Kalonga Boys amene atsutsana ndi chiganizo cha anthu osadziwa, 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 amene samadziwa komanso sadzadziwanso, ngati ulendo amene mukuatchula apa, ulendo wa Boni Kalindo, a Bakili Muluzi TV, a Lighton Mangochi, ena aja ali ku America. Komanso anthu amatamanda anthu aku America aja powaonera pa chithunzi kapena kuwaona chifukwa choti ali ku America, ndiye amaona ngati zimene amalankhula zonse ndi za nzeru. Safuna kusiyanitsa anthu kuti izi za nzeru, izi zopanda nzeru. Aja ndi wongotukwana chabe, kulimbitsa ganyu kwa anthu wongotukwana former president aChakwera chifukwa choti iwo mbala ndalama zawo zikulowa ku account, ndipo anapanga claim, anayipanga claim DPP yokuti apatse ndalama zawo zimene amagwirira ganyu yowajiyira kuti DPP cho chidzadze chizinyamuka. Okay, ndiye koma anthu samaona, amangochemerera ndi kuyimbira m'manja kutukwanidzana. So anthu awa wabwino akumudziwa, wabwino akumudziwa, nchiwake amamuopa, amamuchingachinga, amamuyimayima kutsogolo. Wabwino mdziko muno tu akumudziwa, mabulutu amene wawa Bakili Muluzi TV, ulendo wa Asalo, ulendo wa Rodney Munyanane, ulendo wa Don't Trust, ulendo wa Boni Kalindo, ulendo wa Namiwa, ulendo wa Pastor Shumba, ulendo wa anthu ena ndi ena, kupatikizapo za zipembedzo mpaka na apaki mdziko muno. Anthu amene ndikuwatchulawa, wabwino munthu akumudziwa woti atha kukhala mtsogoleri dziko lino nkulongosoka, akumudziwa ndithu, koma m'mitima mwawo mwadzadzana ndi ma jealous wofuna kulowetsa dziko lino pansi, kuti iwowo bwala akukhuta, akusangalala iwo malingaliro awo akungofuna kungofafaniza. Ndiye ndinawamva wena kuti golide ndi golide, wolomuta mpaka matope chotani, komabe amakhala golide basi. Mawu amene aja amandigwira mtima, amati golide ndi golide, olo mutampanga matope chotani, ndi golidebe basi. Ndi chifukwa chake lero lino angakhale ulendo wa Brian Banda, Akathe Maulidi, Kamutasi, atani wonse, radio yonse ya Times, kupatikizaponso ma activist wonse wogonjava amene wolepera, amene aonetsera poyera kuti ndi anthu akubawa, amene anachalira kuyitanira DPP kuti apita Mutharika, munthu wolepera, akudziwa kuti ndi nkhalamba, akudziwa kuti nzeru zazimatsika. Onsewo tu amene amachemera aja amanapita ku sukulu, koma chifukwa choti anaona kuti apita Mutharika ndi wofoka woti adzango atembenuza ngati soponi, ndi anaona kuti tinchemelere uyu nkhalambayi yotama pulaniyi imene nzeru zake zikutsika tsiku ndi tsiku, akubwerera ku bwana, ndiye tikanchemera uyu, akangoti atenga mpando tidzangontembenuza ngati sipuni. Ndi mmene anawachemerera apita Mutharika. Sikuti apita Mutharika adapeza nzeru anthu ayi, sikuti mwapita Mutharika anthu a DPP adaonapo nzeru mwapita Mutharika, bodza, palibe. Sikuti mwapita Mutharika adapezako chitukuko, palibe. Komanso simwapita Mutharika adapeza china chilichonse chopindulitsa dziko kumpindulira Mmalawi, palibe. Koma mwapita Mutharika ma activist amene ndikuatchulawa ndi mmene adapeza kuti ndi mmene azikathyolamo bowa. Azikathyola bowa kapena kuti kudzula bowa modzavuta, chifukwa ndi nkhalamba imene siyidzatha kulankhula, ngakhale kumayibera apa nkumathawa, kungotapa pamene akuchika iwowo nkumathawa, sangakupeze chifukwa ndi nkhalamba yotama pulani. Ndi mmene iwo aja anachichilikira kuichemerera DPP, kwachemerera a Peter Mutharika. Sikuti kufoka kwa Peter Mutharika ndi kulephera kwa Peter Mutharika anthu alisamakudziwa, amakudziwa ndipo amakuona, ndipo dziko limadziwa ndipo limaona, koma ndi pampunga poti azingotapa, sangalangule. Chifukwa chake ndimanena mawu kawirikawiri woti akulu ali ngati chikwangwani chongolozera Blantyre nduku kulilongwe nduku, kuseri kwa chikwangwaniko kumene kumayima anthu akuba. Kodi mawu amene aja ndimanama? Simunaonepo kodi? Ife twenafe takulira m'matawuni, tinkadziwa tikamayenda bwa pansi kuti apo pamakonda kuyima anthu akuba pamene pajapo pofunika kudutsa nthawi yabwino. Ndi mmene alili a Peter Mutharika, ali ngati chikwangwani chimene chili pa msewu kumalozera Blantyre uku kuje ndiuku, koma changoyima pompo. Koma anthu komanso umboni wapoyera, Amalawi achayenaka Nsanje tuchitipa ngodadatu mchinji, Amalawi 20 chakuti miliyoni anakhala pansi kuichotsa, kulichotsa boma la DPP lotsogozedwa ndi a Peter Mutharika ndi national executive yawo yonse kuichotsa. Analephera powatumikira Amalawi, komanso anagwiza ntchito upandu wopha mtundu wa chialubino komanso kupha anthu amba, kuphatikizaponso imfa ya olemekezeka director wa Anti-Corruption Bureau, Mr Njauju wakumangochi. Anamupha mompotokola mopanda chisoni, galimoto kauchera kuntandire, thupi la Mr Njauju kukapezekera mbali mwa mpanda ya nyumba ya boma. Mwaiona, izo zinali zolephereza kuubano. Tsopano Cement Gate, kodi ndi chanicho? Abwana amene anachita kuwalafulitsa ndalama zobayiba mpaka na parliament kukakambirana mpaka nangani kuibwezeretsa, adauzi kulengeza kuti ndalama itabweza, zimene zinapangisa Amalawi kuwapasa mkwiyo zaka 5 zomwe zapita zitu, mpaka kuwachosa pa mpando wa president chifukwa chakulephera kuwatumikira Amalawi. Koma ataganiza mofatsa kuti mdziko muno mulibe malamulo okhazikika, ngakhale munthu atakhala kuti wakuba chotani, akafuna kuyimbira president amadzayimiranso. Ngakhale nduna ikhale kuti inagwidwa kuba, ikafunanso kuyimira president, ngakhale kuti inajajidwa ndende, imadzayimiranso, chifukwa dziko lopanda malamulo li anthu osapenya ndi dziko lotsogozedwa ndi Satana, zochitika zake za usatana, sizoopa Mulungu. Nchifukwa chake anthu amene aja anapezeka kuti akuyimiranso pa mpando wa president, national executive yawo yonse ikuyimiranso pa mpando wa uMP, mpano umasankhidwa maunduna, pamene pa malamulo oyendetsa dziko lino zimene ziyakulibe, chifukwa munthu amene akuyankha milandu kukoti sikunali koyenera kukhalanso MP dera lake, kepenanso kumakhalanso kumasankhidwa nduna nyumba mboma. Munthu woti wakuba kale, mpeza ali ndi mlandu, akuyankha mlandu wakuba, sizoona, sizikadachitika, sizikadachitika pokutsatira malamulo oyendetsa dziko lino. Koma kuti vuto lakuti dziko la Malawi lilibe malamulo, dziko la Malawi lilibe malamulo, likufunika amene ati adzatenge boma lino, amene ali woona mtima, adzayambe kuliyamba kumanganso kuchokera pansi, kukonza malamulo woyendetsera dziko lino. After akazamaliza kulongosola za malamulo, kumanga malamulo, azayambeni tsopano kuti malamulo azayambe kugwira ntchito, chifukwa malamulo oyendetsa dziko lino anasiyika mnthawi ya Dr Bakili Muluzi, imene akanena kuti munthu akangopezeka ndi katangale, kandi nduna inu lwanu, kandi nduna, amayimitsa pa mpando. Ama. Nduna amayimitsa pa mpando ndikuiudza kuti ukayankhe milandu, ukakayankhayankha milanduyo, ukakaoneka kuti iwe ndi woyera, kumene koko mukabwererako, tidzakubwezeretsani mpando wanu. Zimatheka zimenezo. Maunduna ambirimbiri ndaona akuyimitsidwa, ulendo wa China Muchilumba, ulendo wa Mpinga Njira, ulendo wa ndani ena, poza kutitsidwa ndi mawu amene amachokera kwa Muluzi. Anayiwala kuti limene linali lamulo, amayambisa zipani zawo ngati ulendo wa Mpinga Njira, vyachokula mtima, chifukwa mtundu ndi wokula mtima ndithu, ndinene moona mtima. Ndiyeno kubwera awa mumati a Professor Peter Mutharika ndi amene adadzafafaniza malamulo oyendetsera dziko lino, kuthyolathyola malamulo onse amene tikuwane nawo, tiwopezeka ndi mlandu azamapezekezo kuyimira uMP, kepena kuyimira ukansala, kepena kugwira ntchito mboma. Asamapezeke. Zimene adayamba kuthyola malamulo amenewa ndi a Bingu wa Mutharika ndi chipani cha DPP. Ndiye ma policies awo ndi othyola malamulowo, mpakana kumene kupezekera kuti a Peter Mutharika ndi chipani chawo, angakhale kuti chili choyanga milandu ku court, amapezekabe kuti akuyimira pa mpando wa president, komanso anthu awo akuyimira u MP, komanso anthu awo akupanga china chilichonse. Izi zikubwera kamba koti tili pansi pa anthu ophwanya malamulo. Tikulamulidwa ndi anthu ophwanya malamulo amene amadzitcha maprofesa, koma uprofesa awalibe. Ma uprofesa wina ati umakhala ungotengera pa window. Ndikuuze, ndi mapepala wa professional umatenga kungochita otengera pa window, usanaphunzire za uprofessional. So olo ineyo ntakhala ineyo ntafuna kukhala munthu wakuba pophwanya malamulo, ndiita kukapanga uprofessional, zinthu zosadziwika, anthu kumanditcha profesa, koma mkati mwakemo ndili munthu wopanda chilichonse munthu mwakamo. Ndimene zikukhala ku Malawi lero, chifukwa ku Malawi kukadakhala kuti dziko lino likutsogozedwa ndi aprofesa, si bwenzi lero latikulirira malamulonso olongosokayi, si bwenzi lero oba nkhuku ndi amene nkumagwira ndende, koma oba mabiliyoni, oba matriliyoni ndikumapezeka kuti ndi afulu, mpaka nena amakhalanso ma president. Sindikhulupirira kuti zingachitike. Dziko lokhala ndi profesa wa za malamulo, wosamala malamulo, sizingatheke zimenezozo. Si bwenzi a Electoral Commission akulandira mapepala a munthu oti akuyanga milandu kale ku koti. Sizoona, sizoonayi. Koma sindimadabwa dziko la Malawi, dziko la Malawi ndi la mtundu wanji? After chimene ndimapeza ndilimayendetsedwa mwasankho lomweli, kubwera anthu ena, malamulo omwe akugwira ntchito, kubwera anthu ena, malamulo omwe osagwira ntchito, kukhala ngati enawo ndiye anthu enawo aja si anthu. Dziko ili likutsogozedwa ndi anthu autsogoleri wa usatanism, siwoopa Mulunguyi. Okay, ndiye tikafika kumbali yatsopano, ndinanena kuti anthu athu wachilungamo oti atha kutukula dziko lino akumudziwa, akumudziwa. Koma vuto limene lili mdziko muno, timayendera mitundu, timasiya kuti tiife Amalawi. Mmalawi mwe muli anthu a mitundu yambiri komanso azipembedzo zambiri, koma chifukwa choti atsogoleri athu mzipembedzo, mafumu athu komanso amabungwe, pali chimene iwowo amati akakhala pansi ndikumachilumikiza kuti ichicho chisadzachitike, chimene amachigwiritsa ntchito. Nchifukwa chake anayesetsa kuti akatenga a Peter Mutharika, pamene angakhala amadziwa kuti ndi munthu wakuba, wolepera, wotani, nkukatenganso kuabwezeresa boma, ngakhale nduna zawo zakuba zili ndi mabelo auti mtumba. Koma adayesetsa azipembedza, adayesetsa amabungwe, adayesetsa ena ndiyena kukatenganso anthu amene kuabwezeresa mboma. Wachilungamo amene sanabeko mbomamo akumudziwa kuti uyo woyena kumpasa utsogoleri, akumudziwa kuti ndi uyo. Koma adachita kulemba anthu aganyu mukuti ma activist, ulendo wa Bakili Muluzi TV, ulendo wa Tanyiwa, ulendo wa Boni Kalindo, ulendo wa Laton Mangochi, ulendo wa Salo, ulendo wa Don Trust, ulendo wa Rodney Munanani, ulendo wa Pastor Shumba, kuti mwaonetsetse wonsewo palibe munthu wophunzira, palibe munthu ali ndi kutekera, palibe ndani. Wonsewo ndi wojiya, alibe chilichonse, ndi anthu okanda okaoka. Chifukwa mumbuli zinthu zima akuti zinthu zimakwera ndi mbuli, zimakonda ndi mbuli. Mbuli ndi amene amati akayimba nkumadukula anthu ambiri nkumabwera, wophunzira bwino kumadzachemelera mbuli zikamayimba. Ndiye nchifukwa chake anthu ambiri mdziko muno adachemelera kwambiri malangulidwe a mbuli, ngati ulendo a Don Trust, asalwa, anamiwa, ndani, a Pastor Shumba, ndani, wonse aja. Kuti mwaona amadetsa dzina la Atupele Muluzi aja ndi mbuli zokhazoka zo. Ndi Atupele Muluzi yonse sangafanane pamaphunziro, sangafanane. Kuti mwaone ma activist onse amene amachemelera a Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, wonse ndi mbuli, palibe amene ali ndi sukulu yoti angafanane ndi Atupele Muluzi. Koma anapalemba ganyu amene aja anali pa contract yoti ifeyo tikadetsa dzina la Atupele Muluzi, tikalidetsa dzina la Atupele Muluzi, mukadzatenga boma inu ya DPP, ife tikapanda kundetselera Atupele Muluzi, inu ya DPP simungawine. Ife tindetselera Atupele Muluzi, tinchinge kumaso ndi kutsogolo kuti pena paliponse asaoneke, mawu ake anzeruwa asaoneke, chifukwa mfundo zimene zikubwera ndi Atupele Muluzi ndi bomba kwa anthu ozindikira ndi odziwa, ndi bomba loti atha kutenga dziko lino mosavuta, chifukwa anthu ozindikira bwino izi akuwerenga. Koma tikazidetserera detserera, titenga chicho chosalangulacho chimene tidzachiberacho, chimene tidzapangacho, ndiye chimene chizidzatipatsa ndalama. Tidzachibera, tidzachitembenuza. Uyuyo tikampasa utsogoleri uyu, sitidzathanso kuba, sitidzathanso kulibera dziko lino. Ndiye tidetserere uyu. Ndiye muja mukaona mbala Times yonse, Times Radio yonse, atolankhani wonse ku Times kumadetserera dzina la Atupele Muluzi, kuyambira pa confession, kumudetserera Atupele Muluzi mpaka nokonse kumene mumapita. Angakhale panopa kuti akakhala Atupele Muluzi pa function ila liyonse, mukaona atolankhani a Times sangachule dzina la Atupele Muluzi, sangachule. Akachula dzina la anthu akuba, mbozole, amene alibe chilichonse m'mitumbo mwawo, amene azikawachula. Koma Atupele Muluzi angachule chifukwa amaopa kuti Atupele Muluzi angachuke, angachuke. Jealous, jealous limene likubwera ku mitundu, likubwera ku zipembedzo, likubweranso chifukwa cha chani kodi? Chifukwa cha zigawo. Koma mdziko muno woti kumpasa utsogoleri, dziko lino nkulongosoka, nkupita patsogolo. Anthuwa dziko likudziwa, azipembedzo akudziwa, popanda kuyang'ana mtundu, chipembedzo nkale chigawo, akudziwa kuti ndi Atupele Muluzi. Ma activist onse a DPP zimenezozo akudziwa wonse. Amakwera kumene kuja amajiya ncholinga choti adawalonjeza kuti tikadzatenga boma, ndalama zimene tizidzaba ife mbomazo tizidzakugawirani inuyo ma activist a DPP amene mukutichemerera lero. Nchifukwa pakatipa mumaona amatili akapanda kuwapasa ndalama amasiya nkuwachemereranso ena ndi ena. Kenaka akapasa ndalama atembenukanso kutere. Anthu aja ndi osowa chochita, ndi anthu ali gulu limodzi la anthu akuba. DPP yakuba, ma activist awonso ndi kukhalanso akuba. Izi ndi zimene zikupangisa dziko lino china chilichonse kushota. Kushota kwa zinthu mdziko muno sikuti kapena kuti chifukwa choti zinama kuti nkhondo ku Ukraine, nkhondo ku Irani, nkhondo kuti, ayi. Zikushota izi mdziko muno chifukwa choti boma likukangalika kuba ndalama za Malawi ndikumalipira ma activist wochepa. Boma ndikumalowa pansi, mankhwala mzipatala nkumasowa, madzi nkumasowa, misewu nkumavuta. Izi zikuchitika kamba kuti ndalama za boma za misonkho ya Malawi ikuchuluka modutsa powaonga anthu amene ndikuwatchulawo. Izi akudziwa. Tikadakhala kuti boma tinampasa Atupele Muluzi waja ndi utsogoleri umene kuti Atupele Muluzi, ndikudzaba kumene kuti ndi Atupele Muluzi, kudana ndikatangale kumene kuti ndi Atupele Muluzi, boma lino likadakhala chitsanzo mu Africa muno, ngati mmene likuyendera dziko la Burkina Faso limene likutsogozedwa ndi nyamata wochepa, zaka zakubadwa 37, koma dzikolo likumatukuka mofulumira kuposa dziko lilonse ku Africa kuno. Zimene zikadachitika dziko la Malawi. Koma dziko la Malawi akulipotoza ndi anthu azipembedzo, anthu amabungwe komanso mafumu. Izi zitichedwetsa dziko lino. Tikamayendera tsankho tichedwa dziko lino, tikamayendera zipembedzo tichedwa dziko lino, tikamayendera zigawo tichedwa. Ndi chifukwa chake lero lino mukuona kuti anthu auzindikire atakhala pansi kuganiza, anaona kuti koma na chilungamo chili kumuvu wa chilungamo ndi amene akuunikira bwino ku mtundu wa Malawi, kuti tasatira zimene zikukambidwa kwa muvu wa chilungamo, tonse tita kupanga, tita kuyenda limodzi, ndipo dziko litakulongosoka. Nchifukwa chake mukuwapeza ulendo wachina Kalonga Boys komanso olemekezeka Pastor Phiri atakhala pansi kulingalira ndi kumamvetsera, ndikumene anaona kuti mkumuvi wa chilungamo kokha ndikumene kuli anthu achilungamo amene akuliuza dziko zoona. Jealous si umuna, akuluakulu. Atupele Muluzi ali ndi utsogoleri. Nchifukwa chake ndikunena kuti ngakhale golide ndi golide, ngakhale mumpondeponde, muntile pulusa, mutani, golide ndi golide. Golide amakhalabe owala ndipo amakhalabe wodula. Nchifukwa lero lino dziko la Malawi kuphatikiza maiko ena 52 mu Africa muno, inu pamene mukumpondaponda kuno golide, kunchinga-chinga kuti adzamaoneke paliponse, golide akuwalira dziko la Africa, maiko 52. Alero lino Atupele Muluzi ndi chitsanzo mu Africa muno kumbiri za anthu opanda kuba komanso mbiri za anthu oti atokhala atsogoleri. Ndi dziko la Malawi kuti Atupele Muluzi pa mayiko 52 pamene anasankha anthu anzeru, achikhalidwe chabwino, wopanda kuba, wopanda katangale. Pa mayiko 52 anasankha anthu 100. Pa 100 ku Malawi kuti Atupele Muluzi yekha basi. Inu sizamanyazi zimenezo, pamene nkhalamba zimene mukuzichemererazo ndi anthu zakuba, mukuti maprofesa, koma anapezeka ndi katangale woba 145 million imene anayilafula ndi aphungu parliament. Dziko nkumalowa pansi, mankhwala zipatala nkumasowa, misewu nkumasowa, madzi nkumasowa, kuyendera vuto zipembedzo, vuto zigawo, vuto mitundu. Izi zizithandiza? Takwera boti limodzi tonse, ndife Amalawi. Ife vuto lathu si zipembedzo, ife vuto lathu si chigawo, ife vuto lathu si mtundu. Vuto la ife ndikufuna mtsogoleri amene angathe kulipula dziko pa mavuto, kulichotsa pa umphawi pamene tili pa, ndikulipitisa patsogolo, kuti Malawi wina aliyense azasangalala mofanana, komanso dziko lathu lidzakwere chigawo chilichonse mofanana. Koposaposanso, Mmalawi azatha kuyenderana wina ndi mnzake, chifukwa tonsefe takwera ngalawa imodzi. Ngalawayo ndi Malawi. Pamene chiboti chikumira ndi anthu olephera kuti chikututumikira Amalaifa, Amalaifefa, Amalaifepa, dziko lonse likutitimira, mtundu wina uliwonse ukutitimira, munthu wina aliyense akutitimira. Tere panopo tili pamasiye, tilibe utsogoleri wina uliwonse, chifukwa amene timati mtsogoleriyo ndi amene akupezeka kuti ali ndi mbiri zonyansa ndi kuba. National executive yawo yopanga zoyipa, kuba kokakokha. Tigwira mtengo wanji? Nchifukwa yake lero lino pabwera ulendo achina Pastor Shumba ataunikira kuti chilungamo chiliko. Pabwera achina Kalunga Boys ataona kuti chilungamo ndichi. Akuluakulu, simunalakwitsa inu akalunga Boys. Chipani cha UDF pamene chimafomedwa